Олоҕун алтыонча сылын өрүс уонна муора флотугар анаабыт социалистическай үлэ геройа, Саха Республикатын уонна Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо Михаил Спиридонов 85 сааһын республика таһымыгар киэҥ хабааннаахтык бэлиэтээбиттэрэ. Геройу бу күннэргэ төрөөбүт дойдутугар улуус общественноһа чиэстээтэ. Туйаар Кокарева материалыгар. Социалистическай үлэ геройа Михаил Федорович Спиридонов норуокка Арктика үһүйээнэ диэн мээнэҕэ ааттамматаҕа. 15 сааһыттан боростуой мотуруостан саҕалаан, капитаҥҥа тиийэ үүнэн, Өлүөнэ, Халыма, Индигир, Дьааҥы өрүстэргэ, Лаптев, Восточно-Сибирскэй муораларга тиийэ уу араас транспорын салайбыта, навигация кэмигэр төһөлөөх элбэх таһаҕаһы тиэйбитэ буолуой? Сиэрпэ уонна үтүө кыһыл көмүс мэдээл хаһаайынын Ленин Үлэ Кыһыл Знамя Хотугу сулус орденнар кавалердарын Российскай Федерация транспорын Саха АССР норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин Михаил Федорович Спиридоновы биир дойдулаахтара чиэстээн-бочуоттаан көрүстүлэр. Үлэ геройугар анаан улуус кыраайы үөрэтэр музейыгар бэлиэ муннук аһыллыыта буолла. Муннукка биир дойдулаахпыт скульптор Петр Алексеевич Захаров оҥорбут бюһа сүрүн миэстэни ылла. Михаил Федорович өйдүү-саныы сырытыннар диэн бэйэтэ кэтэ сылдьыбыт кителин фуражкатын бэлэх туттарда. Дьоллоох иһинэн аҕалым бэйэбин. Бачча саалга үлэлээтим. Билиҥҥэ да этэҥҥэ сылдьабын. Ой, көрсөн эһини дьоммун кытта дьиэлээхтэрбин кытта көрсөммүн үөрэ-көтө сылдьабын. Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолатыгар улуус оскуолаларын делегациялара социалистическай үлэ геройун Михаил Федорович Спиридоновы эҕэрдэлээтилэр, оскуолаларыгар туох үлэ ыытыллыбытын отчуоттаатылар. Кылаас чаастара ытылыннылар. Айтан суруйуу, ааҕыы конкурстара, Бой капитанов диэн спортивнай оонньуулар уонна библиотечнай уруок ытыллыбыта. Салгыы ыалдьыттар үөрэнээччилэри кытта речник идэтин талыы үөрэххэ туттарсыы туһунан сиһилии кэпсэттилэр. Уустук да буоллар мүлчүргэннээх муора романтикатын сүтэрбэтэх идэни толору баһылаабыт биир дойдулаахпыт Үлэ, чиэс, үлэ хайҕал, үлэ албан аат диэн кэнчээри ыччакка кэс тылын тириэртэ. Туйаара Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.